Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 3 cara paling mudah menghentikan batuk darah. Batuk darah merupakan suatu bentuk gejala yang bisa timbul akibat sejumlah kondisi. Jika batuk darah dialami oleh kalangan usia muda yang memiliki riwayat kesehatan baik, biasanya itu bukan merupakan pertanda dari suatu penyakit serius. Namun, jika yang mengalami adalah orang-orang berusia lanjut atau diketahui memiliki kebiasaan merokok, ada kemungkinan bahwa batuk darah merupakan gejala dari suatu penyakit serius. Ciri-ciri darah dalam kasus batuk darah bisa bermacam-macam. Ada yang berwarna merah muda, merah terang, ada juga yang memiliki tekstur berbusa, atau bahkan bercampur dengan lendir. Batuk berdarah dapat terjadi karena beberapa sebab kemungkinan. Namun, apapun penyebabnya, kamu tetap bisa mencari cara mengobati batuk berdarah secara alami dan akan meredakan batuk berdarah secara ampuh tanpa efek samping berbahaya. 3 cara paling mudah hentikan batuk darah. 1. Menggunakan madu. Madu yang asli dan murni akan sangat membantu dalam meningkatkan daya tahan tubuh kamu. Madu yang juga sangat berperan dalam kesembuhan penyakit batuk, baik itu batuk kering, batuk basah, hingga batuk berdarah. Sifat antibakterinya bisa kamu andalkan dan akan mempercepat pemulihan kondisi kamu. Kamu cukup mengkonsumsi madu sebanyak 1 sendok makan sebanyak 3 kali sehari. 2. Minum air putih. Begitu banyak manfaat air putih. Bahaya dehidrasi dapat mengincar orang-orang yang jarang minum air putih sehari-harinya. Apabila batuk berdarah ini disebabkan oleh gangguan kesehatan paru-paru, ini bertanda bahwa pada paru-paru kemungkinan ada cairan lendir kental. Supaya cairan tersebut dapat lebih encer, minum banyak air putih adalah solusinya. Minumlah 8-12 gelas air setiap harinya supaya tubuh senantiasa terhidrasi. 3. Istirahat yang cukup. Istirahat yang cukup akan dengan cepat memulihkan keadaan seseorang apapun penyakitnya. Batuk berdarah pun adalah suatu kondisi yang memerlukan kamu banyak istirahat dan mendapatkan kualitas tidur yang cukup atau bahkan sedikit lebih banyak. Ketika tidur atau beristirahat, inilah waktunya tubuh memperbaiki sel-sel jaringan tubuh yang sedang terganggu. Sekian video dari kami tentang 3 cara paling mudah menghentikan batuk darah. Semoga bermanfaat. Jika Anda sudah melakukan 3 cara tadi, namun belum sembuh, Anda bisa melakukan pengobatan herbal yang lebih aman tanpa efek samping dari Denatur Indonesia, yaitu dengan kapsul Detopar dan kapsul PPK. Produk Denatur sendiri sudah terdaftar di BPOM dan MUI, sehingga aman dan terjamin untuk kualitasnya. Untuk konsultasi lebih lanjut atau melakukan pemesanan obat herbal Denatur, silakan hubungi kami di nomor 081238006404. Kami melayani online 24 jam, baik via WhatsApp, SMS, dan telepon. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.